Dobrze, no... No to jest przeżycie po prostu, tak? Tak jak one to śpiewają. Są proste kobiety, naprawdę proste kobiety, gdzieś tam mieszkające na wsi. No zrobiły potem karierę medialną, Koko, Eurospoko, ale no, trochę jeździły gdzieś tam po świecie, ale generalnie są bardzo proste kobiety tam gdzieś ze wsi, z parafii i jak one to śpiewają, to po prostu to coś wspaniałego. No tam ta melodia jest rzeczywiście też wyjątkowo piękna, więc chciałbym, żebyśmy po prostu tę pieśń na tę melodię śpiewali. Ona też jest bardzo długa, zresztą jak paniesko cudzy, tam penie, bo one a mówią jak e, więc jak paniesko cudzy to śpiewały, to one nie wiedziały w ogóle, że ta pieśń ma tyle zwrotek. Śpiewały tylko mniej więcej do połowy, tam gdzie jest płaczcie pagórki. Natomiast wszystkie pozostałe zwrotki nie, bo gdzieś tam miały jakiś śpiewnik. Zresztą one głównie posługiwały się śpiewnikami takimi przepisywanymi gdzieś w zeszytach, czy gdzieś wklejanymi jakimiś wycinanymi skądś tekstami i miały tylko na połowę. No gdzieś akurat trafiły na takie coś i dopiero myśmy i poszerzyli trochę ten repertuar ku wielkiej zresztą przyjemności uczestniczenia w tej pieśni, czy tam przynajmniej uczestniczenia słuchając, bo można się włączać, ale jak one same śpiewają, to jednak jest coś wyjątkowego. Melodia idzie tak. Płaczcie anieli, to właśnie powiem, że ktoś jeszcze nie wie, że w Kocudzy rzeczywiście jest sposób śpiewania taki, że panie tam zatrzymują się na bardzo, bardzo długie takie nuty. Potrafią gdzieś do 3, do 4 można iść czasem jeszcze dłużej. One śpiewają tam 6-7 kobiet na ogół i oczywiście się świetnie rozumieją, bo śpiewają dokładnie tak samo. My spróbujemy tak gdzieś nie, jeżeli ktoś potrzebuje jakoś to policzyć, tak między 3 a 4 zwykłe wartości są takie zatrzymania. Idzie tak. Płaczcie anieli, płaczcie duchy święte, radość wam dzisiaj i wesele wzięte. Radość wam dzisiaj i wesele wzięte. Chodźmy dalej. Płaczcie przy śmierci, płaczcie przy pogrzebie króla waszego i Boga na niebie. Króla waszego i Boga na niebie. Płaczcie wesołe, płaczcie nad grobem, w którym położony Boga waszego syn jednorodzony, Boga waszego syn jednorodzony. Płacz jasne słońce, zalejcie gwiazdy światła swoje wdzięczne, zalejcie gwiazdy światła swoje wdzięczne. Płaczcie promienie z nieba wywieszone, wasze przedniejsze światło zagaszone, wasze przedniejsze światło zagaszone. Płaczcie obłoki, płaczcie chmury czyste, łzy miasto rosy wylejcie rzęsiste, łzy miasto rosy wylejcie rzęsiste. Płaczcie pioruny,
błyskawice nad grobem króla niebieskiej stolice. Nad grobem króla niebieskiej stolice. Płaczcie i wiatry i niebieskie biegi. Płaczcie grzegrady, płaczcie mrozy, śniegi. Płaczcie grzegrady, płaczcie mrozy, śniegi. Płaczcie ścieląc się pod swymi górami. W tym grobie leży, który władał wami. W tym grobie leży, który władał wami. Płaczcie zatopy, morskie wały, płaczcie i wyspy, płaczcie morskie skały, płaczcie i wyspy, płaczcie morskie skały, płaczcie umarł Pan, który was rozkazował, tu leży, co wam wszystkim rozkazował. Płaczcie i ryby, i wielorybowie, płaczcie syreny, płaczcie delfinowie. Płaczcie syreny, płaczcie delfinowie. Płaczcie pod wodą niepojęte dziwy. Umarła na wasz Stworzyciel prawdziwy. Prawdziwy. Płaczcie potoki, płaczcie niezmierzone, rzeki i źródła, płaczcie niezbrodzone, rzeki i źródła, płaczcie niezbrodzone. Płaczcie, umarł Pan, który wasze wody stoczył i brodą naznaczył przechody. Stoczył i brodą naznaczył przechody. Płacz, ziemią, płaczcie, fundamenta ziemne. Płaczcie, jaskinie, płaczcie, lochy ciemne. Płaczcie, jaskinie, płaczcie, lochy ciemne. Płaczcie, umarł Pan, budownik wasz miły, którego ście się ręką zawiesiły, którego ście się ręką zawiesiły. Płaczcie, pagórki, płaczcie, góry wielkie, płaczcie, opoki i kamienie wszelkie, płaczcie, opoki.
swoje mi. Was ugruntował na owszemnej ziemi. Was ugruntował na owszemnej ziemi. Płacimy górą. Chrystusową śmiercią poświęcona. Płacz, którą krwawe pokropiły zdrowie. Płacz, na której Pan stracił życie swoje. Płacz, na stracił życie swoje. Płacz i ty grobie skale wykowane. Płacz, który Pana piastujesz nad Pany. Płacz, który Pana piastujesz nad Pany. Płacz śmierci Jego kamieniu szczęśliwy, pod którym leży Syn Boga prawdziwy, pod którym leży Syn Boga prawdziwy. Płacz się pustynie śliczne i wy też lasy, płaczcie okoliczne, i wy też lasy, płaczcie okoliczne. Płaczcie, pod których cieniem leży ciało, które ptaszęta, płaczcie bydło polne, płaczcie i leśne zwierzęta swawolne, płaczcie i leśne zwierzęta swawolne, płaczcie robactwa. Owszem, jakby stworzenie wszelakie zawarł Bóg w tobie przez życie trojakie. Zawarł Bóg w tobie przez życie trojakie. Bo rośniesz z drzewem, bestyjami, a rozumem się rządzisz z aniołami, a rozumem
sam się rządzisz z aniołami. Dopomóż wtedy wszelkiemu stworzeniu płakać nad Panem w jego umęczeniu. Płakać nad Panem w jego umęczeniu. Niech ci już teraz obłudy światowe obmierzną, widząc bóle Jezusowe. Obmierzną, widząc bóle Jezusowe. Niech cię swa wolne ciało, co by się raczej we łzach nurzać miało, co by się raczej we łzach nurzać miało, gdy Chrystusowym członka nie masz ciele, który by za cię nie ucierpiał wiele, który by za cię nie ucierpiał wiele. Nie daj czartu nad sobą przewodzić, gdyż odkupiciel chcąc cię wyswobodzić, gdyż odkupiciel chcąc cię wyswobodzić, z niewoli jego żywot swój położył i moc czartowską z którą się strożył, i moc czartowską, z którą on się strożył, stał i ukrócił to wszystko dla ciebie, przyniósł, ażebyś z nim wiekował w niebie, przyniósł, ażebyś z nim wiekował w niebie. Bierz przykład z Piotra, jak w jaskini ślocha. Obacz, jak Pana po zaprzeniu kocha. Obacz, jak Pana po zaprzeniu kocha. Niech cię wyuczy płakać Magdalena, nie tak jak płacze zdradliwa Syrena, nie tak jak płacze zdradliwa Syrena, ale prawdziwszy żal tu uszczelniwszy, łzami i skruchą serce napełniwszy, łzami i skruchą serce napełniwszy. Weź na uwagę, że twa złość wierutna, rozwierz to sobie, że ta śmierć okrutna, rozbierz to sobie, że ta śmierć okrutna spotkała Pana za twoje sprawy.
prosności, za one w grzechach brzydkie bezecności, za one w grzechach brzydkie bezecności. Tyś to obnażył, Pana nie wstyda mi, biczowałeś go różnymi grzechami, biczowałeś go różnymi grzechami. Tyś przestępował, kiedyś przykazy jego przestępował. Słuszna rzecz wtedy płakać ci serdecznie, człowiecze grzeszny i owszem koniecznie. Człowiecze grzeszny i owszem koniecznie, płakać potrzeba żerliwymi łzami. I gdyby można, żeby upustami, i gdy się z oczu Ty bystre strumienie, oczyszczając Ci tak brzydkie sumienie, oczyszczając Ci tak brzydkie sumienie. A jeśli strumienie,